Шәыбзиақәа. Бзиара шәызуаз. Аԥсуа радио аҟынтәи ҳашәзааит. Лыбжьала дыжәдырт ҳәа сгәы иаанагоит. Ааи, сышԥеизымдыри. Мадина есымшагьы дыздыруеит, Лариса, ҳҽеимаҳкылҵар. 52 шықәса зхыҵуа Рауль Наҷҟьебиа Аԥсуа радио аусзуҩцәа зегь рыбжьала идыруеит. Иара акыр шықәса инеиԥынкыланы ҳмилаҭтә радио дазыӡырҩуеит. Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аколлектив ахьӡала Рауль ҳамҭас арадиоҭкылага ирҭеит. Иаҳзааигәоу, абас, ҳзыӡырҩцәа ируаӡәку шәоуп, еснагь ҳаефир иамадоу, згәаанагара зҳәо, хаҭала Аԥсуа радио аколлектив зегьы рхала еилаԥсаны арадиоҭкылага ҳамҭас ишәзыҟарҵеит Аԥсуа радио аколлектив. Абра шәнапы иаҳаркуеит, мышьҭабзиала, ажәабжь бзиақәа шәаҳалап. Иҭабуп идуӡӡаны, уи са саԥсахаат, ишәыхәҭоу ныҟәызгартә, Аԥсуа радио аус ауртә, сышәзаслартә, иансаҳауа иҟамкәан иҟалар, нас ҳәарас иаҭахуи, Аԥсуа радио ажәлар раҳароуп, ажәлар бзиа ирбароуп, ҳамилаҭ радио 90 шықәса ахыҵра, Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы Аԥсуа радио аколлектив аԥхьа инаргылан ишәыдысныҳәалоит. Ас еиԥш аҳамҭа аҟаҵара машәыршақәа иҟамлеит. Абар уажәшьҭа мызк ҵуеит Рауль Наҷҟьебиа ирадиоҭкылага бжьысижьҭеи. Ҿыц иаахәаз акәзар, аҭыԥан ишьақәиргылеит Аԥсуа радио анапхгаҩы Адгәыр Гәынба. Уажәшьҭа еиԥмырҟьаӡакәа ҳмилаҭ радио абжьы ҩнеилоит Наҷҟьебиаа рыҩнаҭа. Ицқьаӡа шьапыла жәгәыл. Уажәы абри Тҟәарчалтәи ауп. Ани аԥхьа иаанаҳкылаз уи Очамчыраа роуп. Акәасқьа ақыҭан ииз Рауль длашәуп. Иааӡоит ҩыџьа ахшара, Арсени Алмасхани. Акамерахь ацәажәара ахәыҷқәа цәыԥхашьеит, аха аиҳабы иаҳзеиҭеиҳәеит, арадиоҭкылага ԥхасҭахаанӡа рышьыжь абарҭ ажәақәа рыла ишалагоз. Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы иҟоуп Аԥсуа радио ҳәа. Даара иуадаҩын сара сзыҳәан Аԥсуа радио абжьы анысмаҳауа, чымазароуп, арадиоҭкылага сымаӡамызт. Сцан, анаушникқәа аазган, аҭел ала акәын сшазыӡырҩуаз. Уахьтәалак иакӡом, аҭыԥ уԥшаароуп, аҭыԥ алухроуп, убас ауп ишакуа. Ҳмилаҭтә радио схәыҷы аахыс исыԥсҭазаароуп, иҳәоит Рауль. Иара игәалаиршәоит Аԥсны Автономтә Республика Қырҭтәыла ианалаз аамҭазы Аԥсуа радио хредакциакны ишҭыҵуаз. Ианаанҵәалак, иара имаз амагнитофон аашьҭыхны, амикрофон наҿакны, Аԥсуа радио аефир аҿы дыҟоушәа, иаҳаз зегьы ҩынтә-хынтә еиҭаҳәо ажәабжьқәа дышрыԥхьоз. Уи аамҭазы Аԥсуа радио ҭыҵуан СССР аныҟаз, 18 сааҭи 30 минуҭи рзы. Нас адырраҭарақәа еиҳа-еиҳа хәыҷы-хәыҷла рыҽдырҭбаауа иалагеит, аҽаԥсахит, нас 1992 шықәса рзы аибашьра ҟалеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз Рауль Наҷҟьебиа Аԥсуа радио дазыӡырҩны, аинформациа еидкыланы аҭабиақәа дарҭаан, ҳаибашьцәа ирзеиҭеиҳәон. Иҟан аамҭақәак рзы ашәҟәыҩҩцәа цәажәон, нас, август 14 инаркны 17-нӡа иҟан Аԥсуа радио Аҟәа. Уи нахыс Аԥсуа радио ыӡит. Снаҵаа-ҵааит, аха аӡәгьы аҭак сиҭартә амч рымаӡамызт. Нас сара сашьҭалан мышкы сыштәаз, 1992 шықәса декабр 7-нӡа Аԥсуа радио сзымԥшааӡеит. Сыштәаз, асааҭ 1 абжаз Аԥсуа радио абжьы саҳаит. Унымшәа, ҳаҷкәынцәа Аҟәа ҭадырцәыма ҳәа сгәы иаанагеит. Саныӡырҩ, Гәдоуҭантәи арадио шҭыҵуаз збеит, ҳаибашьцәа ажәабжьқәа раҳәаны аҩныҟа схынҳәуан. Сашьа дысхлафаауан, уара, абри абомбақәа икарыжьу, абриаҟара абзарбзанқәа идыршәуа џьара уашьуеит ҳәа сеиҳәон. Мап ҳәа сҳәахьан. Сара сҭахаргьы, Аԥсны еиқәхароуп, Аԥсынтәыла. Лахьынҵас уа исымазар усгьы сҭахоит, исымамзар сыҩныҟа саауеит сҳәон. 2008 шықәса рзоуп азыӡырҩцәа Аԥсуа радио астудиахь ишиашоу ицо аефир ахь асра алшара анроу. Шықәсык ашьҭахь игәы ззыбылуаз арадио ашҟа даст Рауль ихаҭа. Убри аҽны дсықәшәеит сара Сусана. Рауль, лҳәеит, уара, лҳәеит, иахьа, лҳәеит, нас ҳәарас иаҭахуи, аԥара харџь уцәцоит, аха уцәажәозар акәхап, минуҭк уааҳзыԥшыроуп. Ну, ааи, ҳәарас иаҭахуи, Сусана, сышәзыԥшуеит, сҳәеит. Сыԥшит, аԥхьаӡа убра ҳаибадырит, нас ԥыҭк ашықәсқәа цеит, нас ҩаԥхьа аира мышқәа рыдызныҳәалон, насгьы Аԥсуа радиоаҿы аныҳәақәа аныҟаз, агәаларшәарақәа аныҟаз сцәажәон, насгьы аинтервиу ансымырхуаз аҟан Аԥсуа радио иара аниз амшқәа аназгәарҭоз, убри ала убас ҳаибадырит зегьы. Ишиашоу аефир ахь данасуаз, зегь раԥхьа инаргыланы дзацәажәоз ажурналисти абжьапульт аҿы аус зуази еилкааны драбадыруан. Иахьа Рауль хаҭа-хаҭала зегьы идыруеит. Лассы-лассы иимбо, аха есыҽны зыбжьы иаҳауа ауаа ҭаацәак изаҩызахеит. Сусана, Оксана, Мадина, Шьазина, Милана, ирацәаны Аԥсуа радиоаҿы абжьапульт аҿы аус зуа Реваз, Роман, уажә ҿыц дҭыҵит Иасон, иахьӡуи, Аԥсуа радиоаҿы нас Хьыбла Чамлар, абарҭ зегьы, Назиа Рамазан, Елеонора Барцыцԥҳа акырӡа аџьабаа збахьоу, Аԥсуа радиоаҿы СССР аныҟаз инаркны иахьа уажәраанӡагьы аус луеит ишыжәбо, иара убас Елина Кәартааԥҳа аҿыцқәа аауа иалагеит, даараӡа ҳдыргәырӷьоит. Ашьжьымҭан Аԥсуа радио анҭыҵуа сара абжьапульт аҿы аус зуа имҩаԥызгоит еилыскаароуп. Дыздыруоу, дсымдыруоу. Мышкы убас иҟалеит, Шьазина дсықәшәеит, аха уи сара ахаангьы сылзамысӡацызт, аха арҭ илзеиҭарҳәахьан аӡӷабцәа сшасуаз. Санас, абас, абас анысҳәа, Рауль Наҷҟьебиа соуп ҳәа анысҳәа, сылдырит. Ааи, Рауль, лҳәеит, шәаҳдыруеит, шәара шәыӡбахә саҳахьеит, ибзианы ҳәа салҳәеит. Убри ала ҳаибадырит Шьазеи сареи. Ааи, ааи. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Мадина Ҳақԥҳа абар шьҭа 22 шықәса ҵуеит Аԥсуа радиоаҿы аус луеижьҭеи. Лара адырраҭара «Ашьыжь» мҩаԥылгоит, дредактороуп. Раульгьы ларгьы ахьеибадырыз аефир аҿы ауп. Хаҭала иахьада исымбац Рауль Аԥсуа радио дахәҭакны дсыԥхьаӡоит, лҳәоит Мадина. Убрысҟаара даҳзааигәоуп абри ауаҩы, аҭел еснагь даҳзасуеит, иҳагу, иҳабзоу, игәаԥхаз, игәамԥхаз, иара арадио иахьа акы ахьны аефир ахь шаҟа иҭымҵма, адырра ҳазҭо Рауль Наҷҟьебиа иоуп. Ишазгәабҭаз еиԥш, ҳанаауазгьы амҩа ҳанықәлоз ишәасҳәеит, абри сыхьӡ шәымҳәан, ҳаннеиуа ҳаидыруазар ҳбап ҳәа. Бзиара умаз ҳанысҳәа нахысгьы, абзиара ббаат, Мадиа ҳәа иҳәеит. Уи даара сгәы иаахәеит, избанзар ауаҩы уаҩы изымдыркәан бжьыла уанидыруа, еснагь иузҿлымҳау иоуп. Рауль Наҷҟьебиа убасҟаара даҳзааигәоуп, ҳара Аԥсуа радио аҩнаҭа иатәу иеиԥш ус даҳԥхьаӡо. Рауль Наҷҟьебиа Аԥсуа радио аколлектив ҭабуп ҳәа раҳәо, ақәҿиарақәеи ажәабжь бзиақәеи рзеиӷьеишьеит. Иаарласны ишиашоу ицо аефир иҽшалаирхәуа азы ажәа риҭеит. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.